Daw Ifan Lloyd o Langwirifon Ceredigion yn wreiddiol, wedi enni a'i fagu ar ffarm laeth a cheffylau. Yn yr 80au fe ath i astudio amaeth yn Brifysgol Bangor, cyn symud ymlaen i gael grawnt i hyfforddi fel milfeddyg. Ers 1995, mae wedi bod yn milfeddyg yn Surgery St James, Abertawe, lle mae erbyn hyn yn partner yn y busnes. We call him Frankie. Well, Frankie, right. And how old is he? 5. 5, yeah, okay. Is this his first measurement? It is, yeah, okay. Ffarmwr o'n i sy'n bod ar y dechrau, byddai pawb arall sy'n cael ei fagu ar ffarm. Nid bach yn well falle na dylen ni'n yr ysgol. Ni bob amser falle nysu falle i fod yn milfeddyg yn dawel bach. Ac erbyn hyn, da chi wedi sefydlu yn Abertawe, rwan practis ganol dinas i bob pwrpas. Ydy hynny'n rhywbeth gwahanol? Wel, mae'n practis yn canol dinas erbyn hyn, ond pan gath i sefydlu dros 100 mlynedd yn ôl, o practis gwledig oedd e. Chi'n gwybod, mae wedi datblygu dros y blynydde, mae Abertawe wedi tyfu. Ni yw'r unig bractis yn Abertawe sy'n cynnig gwasanaeth i geffylau a gwaith ffarm. Ni'n brysur iawn gyda gwartheg dod â lloi, a wrth gwrs mae cesig yn dechrau dod â swclod neu bolion bach hefyd, felly mae'n amser prysur. Amser gorau'r flwyddyn. Yn ogystal â'i waith gyda'r surgery, mae Ifan yn gynrychiolydd etholedig dros Gymru a'r Gymdeithas Milfeddygol Prydain. Ews mae Ifan. Rhys o'r ti? Good diolch. Rwydd yn braf. Eisych, yr un. Braidd yn o'r. Wel, mae di oeri cymaru wrth ysdotaf. Ydy. Yn ddiweddar, mae Ifan wedi treulio llawer o'i amser yn trafod cynlluniau deffra i leihau gwasanaethau labordau milfeddygol. Mae yna 16 ohonyn nhw i gyd drwy Brydain, ac mae yna 8 dan fygythiad, gan gynnwys yr unig ddau sy'n Nghymru, yng Nghaerfyrddin ac Aberystwyth. Mae gwasanaeth yr AHVLA, neu'r VI Centres fel nhw'n arfer cael ei galw, yn hanfodol. Maen nhw'n hynod y bwysig iddyn ni fel milfeddygon, fel bod arbenigedd i gael yn leol yma yng Nghymru, enwedig yng Nghymru, achos gyda datganoli ag ati, a hefyd maen nhw'n cynnig gwasanaeth i'r ffarmwr. A mae'n hynod y bwysig y bod canolfan i gael i ffarmwr i fynd a buwch neu dafad neu fochi neu beth bynnag sydd wedi trigo neu wedi marw ar y ffarm, fel bod nhw'n gallu mynd ar y nifel hynny i cael profion post-mortem. Amser chi'n gwneud post-mortem ar y nifel, mae eisiau cael y carcas fel petai mor ffres o bosib. Mae dafad yn enwedig, mae'r samplu chi'n gallu cymeru allan o ddafad o post-mortem wedi gwathegu dros nos. Mae'n deteriorato'n gyflym iawn, a felly mae'r atebion neu beth chi'n gallu darganfod ar y post-mortem, felly ddim cystal as byddwch chi wedi mynd ag ynghynt. A dyna pan mae mor bwysig bod y ffarmwr yn gallu'r mynd ar a nifel i ganolfan arbennig mor gloi a phosib. Mae pwysigrwydd wedi cael ei ddangos yn ystod y misoedd diwethaf yma. Mae Schmallenberg virus yma, chi'n gwybod amdano hwnna, a mae hwnna wedi bod yn newyddion ers dechrau'r flwyddyn. Mae hwnna'n feirws newydd gath ei ddarganfod yn tref o'r enw Schmallenberg yn yr Almaen yn Hydref llynedd. Mae wedi dod draw i'r wlad hyn. Mae dros 200 achosion wedi bod mor belled i gyd yn Lloegr. Da chi'n teimlo o gweinidiogion Llywodraeth yn sylweddoli pa mor bwysig yw cadw'r heintiau yma allan ar ôl y labordau yn hynny? Wel, mae'n rhan o'n rôl ni mewn ffordd fel Cymdeithas Milfeddygol i wneud siŵr bod nhw'n gwybod hynny a cael ei neges yn groes iddyn nhw a bod ni'n gallu ymdopi gyda'r afechydon yma i wneud siŵr bod y stoc sydd gyda ni yng Nghymru yr mwyaf iach y gallen nhw fod. Pryd ti'n dweud athon ni gath i darw? Gath i AI diwedd mis Ionawr. Mae llôn hon eto Rhys. O, da iawn. So, newyddion da. Ie. Yma ar fferm y Tomosiaid yn yr Hendig er Pontarddulais, mae teulu goetre fach yn cadw gwartheg godro a defed. Maen nhw'n defnyddio'r gwasanaethau'n aml, ac nad oes cynlluniau i dorri gwasanaethau post-mortem yng Nghymru, faint o golled fyddai colli'r gwasanaethau eraill y labordi iddyn nhw tybed? A gweud y gwir, ni'n iwsio tipyn o'r un yn gyfyrddin. Gwedwch bod rhyw cases o mastitis neu rhywbeth fel ni'n hala samples llath lawr mwyn cael gweud pa fath o bacteria sy'n achosi'r mastitis. Neu gwedwch bod yna rhyw ddafad neu fiwch yn erthylu, ni'n hala sampl o'r un lawr mwyn trio trin yr achos. A os oes rhyw fiwch neu rhywbeth yn marw'n anusgol, ni'n hala i lawr wedyn mwyn cael deall beth sydd wedi achosi'r marwolaeth. Mae'n gyfleus ofnadw bod e mor agos i ni fan hyn. Allai ddechmygu hynny? 20 munud hanner awr. A beth am gwerth hynna i'ch busnes chi, y cyfleistra a'r profion agos yma? O, rhyw werth rhyfeddau, achos ni'n gallu rhyw diagnosis o'r afiechyd, a ni'n gallu drin wedyn a rhwystro fe rhag spredo, rili.
A tysa rhywun yn dweithio chi chybod bod darpariaeth yna mynd i leihau neu diflannu'n gyfan gwbl yn yr ardal yma. Siw fyddech chi'n teimlo? Fi'n credu byddai'n rhyw bech o ryfeddau, achos na'r ffordd gall y wlad, really, i fonitro afiechydon gros y wlad, heb bod yr labordau yma yn yr ardaloedd, does dim gobeith wedyn i fonitro afiechyd ar hyd y wlad. Mae Rhys, mab hynaf y teulu, ar flwyddyn ola cwrs milfeddygaeth yn Prifysgol Bryste. Mae e hefyd yn aelod o Gangen Cymru o'r BVA, yn gynrychiolydd dros fyfyrwyr y wlad. Yn amlwg, does na ddim ysgol milfeddygol gyda ni'n Nghymru, a mae llawer o fyfyrwyr o Gymru yn astudio y pwnc, a felly os oes unrhyw broblemau neu faterion licen nhw gael ei godi, dwi fi yw'r ffynhonnell neu'r ffordd o wneud ni wedyn ar y gymdeithas. A siw mae'r berthynas gyda Ifan fel milfeddyg wedi helpu'r hyfforddiant i lle? Mae Ifan i fod yn help mowr, dwi wedi gwneud lot o brofiad gwaith a gyda practice St James ar hyd y blynyddau, a mae wedi bod yn brofiad mowr, help mowr gan i filed bach a ni filed mowr. Ac edrych yn ôl dros eich cyfnod chi yn hyfforddi, oedd na mentora ar gael adeg ynny? Math o mentora wedi datblygu, un o'r problemau sydd gyda myfyrwyr er enghraifft, neu sy'n datblygu, yw ffeindio practices cefn gwlad sy'n gwneud gwaith ffarm, bod digon o'n nhw gael ar gyfer myfyrwyr i gyd. A wedi mae llai o practices yn cynnig gwasanaeth i anifeiliaid ffarm o amgylch y wlad. Ac wyt ti Rhys, dwi'n siŵr, yn edrych ymlaen i ddefnyddio'r sgiliau yma? Ni aros i raddio nawr, twach y lwc, bydd yr aroliadau ben diwedd Mehefin, dechrau Mehefin de, a gobeithio edrych mlaen nawr, i ymarfer, a helpu dad. Mae Ifan yn ddyn prysur tu hwnt gyda'i waith, ond dydy hynny ddim yn dod i ben pan mae'n mynd adre i'w dyddyn ym Mro Gwyr. Yno, mae'n cadw diadau tua 35 o ddefed Railand. Yn hanesyddol, mae bob amser Railand wedi cael ei cadw ar y gwyr, a mae bredwyr wedi bod yma ers canrif neu fwy, sy'n ni'n meddwl, erbyn hyn, a safon uchel tu hwnt. Mi oedd bredwyr yn London, lle ni nawr, a oedd e'n hen wr a fydd y farw, a mi gyson ni berswadio i brynu cwpl o ddefed pan oedd y teulu yn gwerthu'r ddiadell, a dyna sut sefydlon ni nôl yn 1997. Yn credu mae'r sio gyntaf buon ni, oedd y gwyr, a wedyn buon ni'n sioe Royal Welsh yn 2000, a buon ni'n lwcus iawn, enillon ni dosbarth cyntaf buon ni yndo fe. Allai ddechmygu bod hi'n braf iawn i allu dianc o'r gwaith a dod nôl fan hyn i drin y defed? Mae'n bwysig bod rhywbeth â chi tu allan i'r gwaith sydd yn mynd a'ch meddwl chi oddi ar y pwysau sydd gyda chi yn y practis. Chi'n gallu mynd i'r sioe, trafod gyda'r bredwyr eraill a cael bach o mwynhad allan o'na fe ar yr un pryd, achos ys ti byd yn well na treulio wythnos yn y sioe lan yn Llanelwedd yn mis Gorffennaf.